tereddütünün olmadığına, nice zorluğa rağmen azim ve kararlılıkla üstlendiği bu vazifeyi yerine getireceğine inancım tamdır. Beyler, gayrı iş başa düşmüştür. Hepimizin elini taşın altına sokma vakti gelmiştir. Yarın toyda Hayme Ana'nın vekaleten oturduğu beylik makamına talip olacağım. Nice vakit biz de sizi beylik makamında görmek isterdik Gündoğdu Bey. Eyvallah. Ama bunu sizin desteğiniz olmadan yapmam mümkün değildir. Harap olmuş birliğimizi, düzenimizi hep beraber ayağa kaldıracağız. Beyim hoş dersin de Ertuğrul Bey'den medet umanlar da az değildir. Ertuğrul Bey'in beylik iddiası olmasa da insanların aklını karıştırır Gündoğdu Bey. Bilirim. Bilirim. Lakin siz de şunu iyi bilin. Bey olduğumda ilk iş bu çatlak sesleri kesmek olacak. Bizim selametimize mani olacak olan benim kardeşim dahi olsa buna dur demek benim vazifemdir. Tek ses, tek yumruk olacağız. Devletimizin de desteğiyle Dodurgalılarla omuz omuza Ahlat'ta aradığımız huzura ulaşacağız inşallah. Ya Ertuğrul Bey de Kayı Beyliğine talip olursa o vakit ne olacak? Ertuğrul Bey avdan anlar. Toy benim işimdir. Lakin dediğin gibi aday olursa onu yılkı atlar gibi ehlileştirmek de bana düşer. Sen hiç merak etmeyesin. Yeter ki birlik olalım beyim. Beyimiz senindir beyim. Eyvallah. Birlik olalım beyim. Eyvallah. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Gündoğdu Bey'le konuşsam atını bana satar mı? Çadırda beyleriyle istişare yapar. Seni dinlemez bile beyim. Kayılarda beylik kazanı kaynar diye duyardım. Esah mıdır? Satmaz dedi ya beyim. Var git sen yoluna, kendine başka bir at ara. Hadi. Dur! Ne oldu Ertuğrul? Şehzadenin ne işi var obada? Ağabey! Yavaş. Yavaş. Ertuğrul, hangi zalim yaptı bunu?
Yavaş beyim. Yavaş, dikkat edesiniz. Yavaş beyim. Yavaş. Nasıl oldu bu beyim?